Good evening, my comrades. Mwaswera bwanji umene muliko. Sorry guys, I think Mwandiso naona wina wake about aliwala bwanji. Yeah, ndilipa, I'm just around. Only that muntu wankulu, muntu wofunikira mzigo akamwalira ndifa ngati ya vice president. Wanzeru amasowa. Aliyense amafuna khale wanzeru komabe zimakhala zovutirapo. Thank you comrades. Amene mwandipeza kwambiri ku inbox today. We have been sharing a lot of things about Malawi. You have shown that you really love Malawi. Malawi mkuikonda kwambiri ndipo mukupeleka fundo zokwana kwambiri because beyond politics. Zere mukamba Malawi, zere tukamba na kumbali. I didn't know that in Malawi we have got such people with that integrity and the wisdom how we analyze Malawi politics. Andale awabwaji sama kufuna kupezera ndi anthu anzeru. Andale atali mboma. Tikamata andale masiku atunena za atali mboma. Ndamena upanga ndale zoopsa. Ali boma koma kukhala boma it's not easy. Maka mkaika anthu olakika boma. Boma amaiti masweka mutu. Maka pakakhala maliro ngati mene achitikira papa munthu wankulu. When I say not by age koma munthu wankulu maganizo. Chilima uzilire a man who was loved, a man who loved this country. Analibe zambiri, analibe zokamba zambiri, kumasana munthu ozichepesa kwambiri. Ndapa ngono kwambiri maandali amene akazichepese ngati mene amazichepesa Saulos Klaus Chilima. May so keep on resting in peace. Nyamata wabwino kwambiri, wanzeru nditu, he threw away, kunyada kose, kutaya uko, kumapanga zinthu zokhangati, kuseguka maso. Muntu amene anapangisa kuti tiziwe tikoda anthu andale madana taona pa Saulos Chilima. Kudana naye muntu kopsa. Kwaika DPP boma, kwaika boma. DPP makosa na DPP akulu. Kulimbana naye mwanaje, kulimbana nayo lero ndamene tikulira nayo limodzi maliro. This world is really interesting. Ziko la pansi ndo segesa kwambiri. Ukati ulisatire bwino kwambiri, pena pake ukhoza kuona even BP singakukwereso ya. DPP akulu DPP. Under Peter Mtalika. Udana naye mwana uja, udana naye. And I thought maybe Chilima ndi zaka 90. But Chilima didn't know that at that time ata wins APM. He was even less than 50. Maybe he was about 40 something years. About 45 or 46 years. Time when I wins APM grow Bowman. The boy was just in his 40s. Koma kona akula madara ndi Eugene, ndi SKC. Amadara ndi Saulos Chilima. Akula azibambo. Ena mwina azigogo ake amene. Kudana naye mwana uja. Mpaka mwana uja kungochoka mu chipani cha tayari. Ndalephera munsumamira ndi akulu. Unali ulemu waukulu tu Chilima kuchoka mDPP. That was the highest respect of the land. Kwasi akulu aja kudana. Akulu ndi dambo mozima moto. Ndiye panopa moto mene unesi ningauzimise yayi. Anangochoka mu Saulos Chilima mDPP. Kena ndi uyo mnyamata. Wachoka mDPP, ife tili opposition kumasangala MCP. Wachita bwino, chipani changaza. Tinatukwana DPP, kuitukwana ine I was one of them. Kuitukwana DPP, tinaitukwana DPP, Saulos alachoka mDPP. Wabwera kwa MCP. That mgwizano watosa alliance upanga. Tinamkakamiza Chilima, ilowa kunoko after 2019 elections. Wachoka DPP, anaka number 3 with 1 million votes. Kuchita beat UDF, kuchita beat PP, zipani za chimene chani boma, kuchidusa Saulos Chilima, 2019. And it was number 3 with 1 million votes. 1 million votes manager bachibwereza, kote la shila nullify my elections, anabela that had DPP. Shwa DPP kubande mwina sikunate. So DPP itabela zisanko zija, kunabwela ngatandani hapo. Ato science hawa. Kuona DPP inabela zisanko, kwa kupanga suko mpikisano wachibwereza uja. DPP kana wina betu. Excuse me. DPP kana wina betu kutika masanko wachibwereza. Flex sanko chimeneja. DPP kana dusa. Tipanga bwanji. Time nandi intelligence tuko opposition. Tinandi intelligence ya mpamvu tuko opposition ya MCP. Ndizi pane zini. Metiko na baba DPP dusa. Tamunyengere Chilima ya lowepo. Kwa MCP, it was not easy for Chilima to be accepted to go into alliance with Chakwera. Zazofuta MCPs ana muda kuopsha Saulos Chilima.
kena ku Saulos Chilima chifukwa cha zatu mwina kupemphera mapemphera machalichi kwa mapemphera Catholic pena pake mwina mapemphero awo amakhala omulimbisa munthu mtima kapena oziwa kukhululuka kapena kuyanjanisa anthu. Saulos Chilima, for the sake of loving this country, kukonda Amalawi kuti asamavutike, analolera kuti akhale running mate wa Chakwera. Now what happened? Tinasangalala tonse titawina zisankho zija, koma kutane tipange cabinet tinasangalalabe koma mambo mokayikira. Chilima kuwina zisankho, tinawinadi zisankho. Kungowina zisankho MCP yaona kuti akhala pamwamba yamba kutukwana Saulos Chilima. Nyamata anatukwanidwa. Kumpasa maina mbili zeze, chidakwa, akamena ndigaye motama mwamowa. Zambiri tinamnena Saulos Chilima. Amalawi tinamnena Saulos Chilima. Amene sana mtukwanepo Saulos Chilima MCP. Mwina ndi amwewo anthu akhungu osaona kapena osamva the diff. Komali yese kumalawi Saulos Chilima namtukwanapo MCP. Ineso mwina kwa kamuzi mayo pena pake mwina nayankhulapo zolakwika za Saulos Chilima. Choyena ukhanga tika tradition sopano komango mnyoza Saulos Chilima. Anthu anamtukwana Saulos Chilima, kumutukwana. Then after mtukwana Saulos Chilima ja, uzaona kuti Saulos Chilima uja vice president wake ndi Chakwera osaenda bwino ya. Munosa Amalawi si boza asubendu kamba zona zokhazo. Tinamtukwana kopya Chilima. Ndipo timamfuna mwina zoyipa. Mpaka kwamba kumchula madate ya election. 2025, MCP 2030, woye. Masa mapana ni mgwilizano. Kwa machana na chenjera Saulos Chilima mgwilizano ja anasaini latu. Kusaini na kukuku. Mboni zinalipo ama chali chanalipo. Pali na agreement. Ifes zikuza agreement janango kala ucho samo DPP bomu. Mwana wa muntu anazuzika. Ndipo anatukwanidi. Ikala kaena vitutukwana chochija. Tikanabwezera mwaje ina yake kwambiri. Ena akanazo ndiri Saulos Chilima time minute. Mwina pele popo naneso ndikanabwerezaso nazo ndikanapa akachero akwika. Kwa muntu anapirira nditu kupirira zeni ja kupirira. Kupirira muntu ja nditu kupirira zeni zija. Kumutukwana muntu kupirira. Koma kana kauna nditukwana nezi zija. Ndiri vice president kuti mwachita kundikakamiza kundika pampando. Kuntukwana ngati mjama mtukwana Chilima ndikanabwezera. Kwa bwezera kwake hizo mwana ndikanapanga nkhaza zoopsa kwambiri. Koma muntu wa Mulungu uja sana pange mzendu ganza ineyo ya. So Malawians, we are blessed to have Saulos Chilima amongst us within our political arena, within our political path. Democratically, that man was beyond democracy. Anali muntu opirira perseverance inalimo kwambiri mwa Chilima. Ena kungomona nkhope kuma munena ndi nkadi nkadi sangala muno ziko munanyoza zambiri ya Malawi. Koma lero zodabwisa Chilima is dead. Aliyense akulira, aliyense akukamba zabwino za Chilima. Zodabwisa kwambiri. And that's how people, that's why antena akamwalira akalowa ku Jehena because of that. DPP tinaona mena analidira APM kungofika kunchewu kujandu boma bo. Kaiwala zose jana mpangira nkaza DPP. Zina mpangira Saulos Chilima. Ndiye tikulira panopa 21 days of mourning. Ena tungolemba ma short sentences kuma ndi kuyankha ma long speeches. Amalawi khalidwe lathu lomanyozana pandale. Mpaka muntu kukupirirani. Osayankhula paka kufika Saulos, osayankhula kena kali konse ndi kumwalira. Mmamva bwa? It's really painful. It's very painful. Too painful. Mati mamtukwanira Chilima muja. Kuna uli Chilima wagwa mndege. That careless death. Amene mukona zithunzi zinaoneka paja. Nyamata uchi timamtukwana uja. The way he died. Ngokhala ngati mwina anthu ena ngomtema mwina I don't know. What does that mean? Amalawi chikuti pasa maganizo anchi mene chichi. Phunziro lanje amene amene tikuphunzirapo. Zomatukwanana izi. Tinamkakamza kuti munthu chakulowa kwalaya ansetu. He didn't want to partner with MCP. Sanafune ya. And panopa when was speaking about good, beautiful history about Chilima, Chilima napanga mwakuti. Antuna tima kudabwa. Awasa kumana zo zabwino za Chilima wa wazona. Amalawi. Just like me. Mene natukwanidula ineyo. Kwamba ku State House. Atava kuti ineyo kuditi ku State House when I was saying ena muna simaziwa.
I started supporting Chilima right away. Nditango sign a contract. I used to support Chilima. And I'm being as was MCP to wara is pro Chilima. Komanandi sokoneza. Hey, contract kundi sokoneza. Kundi mana salary. Kundi tani. Amalawi tu nkhanza zimene zizi. Yeti ne muntu ndi makhala kalimba ka one bedroom. Kundi nyoza nako kundi nyoza inezona. Kone ngati siru. Even as balanga ena kujoina nawo kundi tukwana. Pantundu watu kwatu so kwa wala kuna tena mandida. Mpaka palopa mandida. Because of state house job. Boza lilo ose likapita kumuzi ndimava boza. Hata saa mwakuti. Akakuru. Mwakuti state house. Osa ndifusa chikuchitika ndi chani. Ngati chito inapa nga apply. So antame timamkonda Chilima, timabakira Chilima, akamati kwanida. Timadedwa kuopya ma social media. Inapaka mtu kundi tukona za mkabudula. Ana tukona kuina za mkabudula. Hivi tukwa za mkabudula muna mama yanga mwaka zani. Kwatu kwana. Because of South Chilima. Ndelero wa mwalira tipa national morning. Kwa tikamalira malira meno tikuona chani. Amenema tukwana nzanu. Amenema tukwana South Chilima. What are you seeing today? How do you feel about that? Si machita manyazi. Olu mkamona chituzi chake. Ali wabwino, ali wamoyo. Ndi chituzi chake atamwalira. How do you feel? Is it not kutukwa na mama tukwa na uja? That's why that man mkumona choncho. Mungu wati pasa pawili. When he was alive, good looking. When he died, he didn't look good. He died out of pains. Koma the most pain ya ikuru, kwa ukuru. Kwina naona Chilima. Ndi kumtukwa na uja, tina mtukwa na mundu uja. Kumtukwa na mundu kwa basi. Anda chali Roman Catholic na ntopirira. Amazodi muntu wawo tukwalidwa. They kept on praying. And he kept on praying. Kweli ya 18. Akumanga chali chanatanza kumanga chali kwa 18 kuja. We get the good stories about that. Anyway, ndikuyanko chochi kwa tukulila maliroto. Tilipa state morning. Tukulila maliroa ziko for 21 days. That's why I'm saying like this. Then zikumbuka samangu kamba zabwino. Nere wabwino. Akula kuru mene tima mnyozela Chilima. Mene ama mnyozela Chilima antu. I didn't know kuti malira kuzobweresa anthu pamoza Chilima ya. But today zikudabwisa kwambiri kuti tosa mali tugwirizana. Iya muntu malira amene watipweteka. Koma mtima muntu kwana chifukwa chani muntu uja. Why Malawi has hated Chilima so much? Chifukwa chani? That's why antena kuyankhula pambali. That's why ena tukuyankhula pambali. Why did you hate that man? Is it because of politics? A DPP. Amene akulu muna mzungula Peter Mtharika mpanga frustrate mundu uja. Mmagenza chana DPP. IMCP. Kumpangira paka ma media teams, people getting paid just kumutu kwa vice president. What sort of a country are we? Muna karabachi. Yese wa yutem kumutu kwana. Amalawi. So yet you want to now say ziko la Malawi ndo ndamtenderi. You people. Why can't we just keep some of you tamu kanichete? Msama kambe zambilia, mafumu, kama chani kayanzatu inu, ena ndena. Just keep quiet sometimes. Muntu utina mtukwa na kopsha. And when I reached this village, when the first time tapita kumalira kuja kuncheo, nitagona pa moto. Ndimaona mena ntamalirira. I could feel sorry. Amalawi, we have lost a man. Kwa muntu amene taluzai, watu kodwe kopsha. Chwa chandani za kumalawi. Savage politics. Politics of tribalism. Yeti pretega politics of segregation and suppression. How? And still more, ena kuyankhulabe, MCP ikakhala pamalo si machoka. Are you serious, you people? Si machoka MCP ikakhala pamalo. Bwanji inachoka kwa opposition kwa mboma. Si inachoka kwa opposition kwa mboma. 25 years. Inakhala kwa opposition. Ya waboma. Ndesinga chokepo pampano pene papa. Ichoka chakachino. Amene mnamtukwa na Chilima ino. Mukopa ena mukopa kufatu. Because mukona nga Chilima akakhala pa gate ku paradiso. Ndazina muntu mjama mnyoza panoja. Mukamwalira inuyo. You'll be there to judge you. Mukona you'll be one of the angels ukapa nyungo elekeza. Akakhala mungero pa gate ya ku paradiso. Akakubweza nitu Chilima. Unless you confess. That man was so innocent. And after now, that the innocence in that man.
That's why ena matitukwana ine ndi natukwanidwapo tu ndipo ndikakhala kuti ukhala mulilongo ineso mwina ndikanafa kalekale so security yangu mwina zikakhala yaikulu because kumzimba kunoko I'm more secure than mulilongo ngakhale mulilongo yesu amonso ndimakhala secure koma neyo kuti ndinaona kuti anthu ena amene amasapota chilima amatukwanidwa kutukwanidwa limodzi ndi chilima achilima kept quiet anthu eni ayankhulepo ayankhula bwanji munthu mwamutukwana chilichonse out of a billion or trillion of insults ayankhapo cha the only answer I had is to keep quiet till he died. He never said bye to anthu amene sana nenepo mauti ndakukhulukirani amene mantukwana ndikukamwalira isana sazika. He just died. So Malawians, let me tell you, mukapanga ndale zotukwanana kapena zopondezana sizabwino chiko amene munthu amene amakhala mungelo simukumuziwa anthu amene mukwanyoza mwina ndi angelo wa mulungu mukutukwana angelo wa mulungutu mukopa kufa panopa kuti ndikamwalira leroli mwina uja ndikampeza mukampeza kumwambako akakupeza ngati kumwamba anthu amakumana uyu chilima tikakumana naye mukakumana naye amene mamnyoza mukakumana naye chilima kumwambako ndiye mkamva kuwawa sopano because ye wasogola mwasala ndino inu mufa bwa sitikuziwa. So comrades tikulira ndi nkhani imene tikuyankhula pa ndi ya maliro ndikulira naneso because this man nakumanapo naye ambiri mkuziwa nakumana nawe Saulos Chilima tinacheza awiri mwa ife anakana I just want to meet Mr. Ruwala tinakumana awiri ku 43 kunyumba mwake mucha paka office kake kachi two of us some of the things we discuss ndamba kuziona panopa that man amona also go anaiona ifa yake kuti mwina zamaira mwina sanaona kuti mwina Ruwala mwina chifuwa yake mulungu sonandipanga kuti ndisipanga phokoso in his name supporting him kupanene kuyankhulapo za Chilima mwina ambiri tsibwe zimkuziwa zimene zikuchitika mndale za Malawi but God sent me to meet Chilima Chilima munawa muzimu wabwino kundiyitanisa kuti Mr. Ruwala can we meet tikambirane mukunipangira campaign. I started campaigning without meeting him but after I heard kuti kupangira campaign Chilima called me, we met and we discussed a number of issues zomwe pamva ndikuziona kuti munthu akamwalira amakhala wabwino. He even said that and ambiri sakuona zimene ndikutana ndikuona naye kuti ziko lisinda angoyankhula komanso palibe munthu amene amandipeza. No one went to Chilima to ask him about seeking advice from him. Even my cabinet ministers samapita kwa Chilima kwafunsako chiganizo chabwino yoti angenesi bwanji ziko. Never, nobody. Koma lero ta munthu wamwalira tikulira. It's a state funeral. But how many people really akulira zoona ndangati? Leloli, let's talk about the goodness of loving someone when he's still alive. Ubwino wake ndiotani munthu akhawa moyo kumamkonda kusala ndi akamwalira chwe palepo utinga nene zabwino za Chilima sazukanso ena sakulesani zimene mukunenazo ena sakulesani kulira kwa munthu janena zona pasi pa mtima wanga ineyo munthu jananyozedwa kwambiri komanso amene timamsatira Saulos Chilima kapenaso anzathu akuitemo ananyozedwenso kwambiri. They'll be so disadvantaged because of in support of Saulos Chilima, their leader. So Malawi lero nkhani tenti yambe kulira mwanzero amene tinamtukwana Chilima fe pazimene timaganiza kapena amene timatukwana Chilima to pave way for achakwera kuzaimaso 2025. Amalawi, sit down. Ganzani kawiri katatu. Are you serious, you people want Chakwera to proceed with his political ambition as I miss by 2025? Are you serious, Malawians? You want Chakwera as I miss zone? Ndimeza chitika baba. Muganize bwino Malawi. Mkona bwanji. Koda Chakwera kazaima. Azakandi ntendele. Achakwera. Tinene ngali pa Malawi. Tendi siendele uko pa umuntu. Koda Chakwera utaima asakriba about paper 2025. Amalawi, are you going to be happy? Kuganiza ndi maliro amene achitika wandege. Are you going to be happy, Malawians? You never enjoy that politics. Even if ukavota basi ukavotera Chakwera kwa votera 2025. Maliro amene ndeso notizera kwambiri tuzikakhala choncho. Anyway, comrades, good evening. Ndayankhulapo lero ndingolera za Saulos Chilima. That man anali munthu wenene anafera mbendera ya Malawi. Comrades, ndikulira nanu limodzi amene mamnyozanu confess or pray hard because
palibe amene amakhala wamoyo, palibe wamuyaya pa dziko lapansi. Zikomo. Give good evening, comrades.